El bruxismo o las parafunciones mandibulares pueden provocar también desgastes en la articulación temporomandibular ATM, degeneración del menisco, luxaciones de la articulación y otras patologías articulares. El bruxismo es una enfermedad crónica, aunque con tratamiento adecuado, puede hacer que el paciente conviva con ese problema, de una forma natural y sin dolor. Este es un extracto del artículo Bruxismo dental en mujeres, del Dr. Javier González, cirujano maxilofacial. Publicado en Mujer y Salud. Puedes verlo completo con este enlace o con el código QR. Si te gusta dale like, y guárdalo para verlo más tarde.